Live on Easter Sunday. Area. Area. Now, I tell una say I dey try think wetin I go talk to make una laugh. The truth of the matter be say, I don tire well well. But the only way I fit take get my balance back na through una. As una sit down so, make una just think of any joke wey I don talk before. Once you remember am, just dey laugh. We dey try our best to try to see how we take make people laugh, do all that, but our Nigerian women, I dey always talk am, I respect them so much. Respect women. They fit make man die anyhow. That na man wey e ready to die. I go swimming pool last week. Make I go learn how to swim. I dey inside the swimming pool with four men. Nobody tell me o. Say let me teach you. Na say make I just comot go dey relax. One girl just enter the pool. The four guys wey dey inside the pool, they wan teach one person. So they say, "Come, come, come, come. Let me teach you. Do like this, do like this, do like this, do like this." And if you wan quick die, no near swimming pool, because all these our Nigerian girls, they go tempt you well well o. Get one guy just sit down. If you see all these 10 destiny killers, girls, they just dey pool. If you see belle, be like razor blade. If you see wetin God take bless am, she come pack and go up. As he see the guy, na he just do like this. The mumu no sabi swim o. Just because the girl just do like this, the fool, he nearly even take both shoe enter the swimming pool. Na the girls come dey press water comot for belle. There's some girls these days now, we no dey fit enjoy club again, because all the girls, dem dey hold all the men for local. You just dey club, relax your own o. You just sit down. Bless, I go need one chair. Abeg, make una no vex. You go just sit down on your own. Men, dem no dey take women play o. Bomb no go fit kill man for this country, na woman. Man go just sit down. Once una eye jam, the girl go just do man like this. The girl, she no talk anything o. Na just only the man go just, "Waiter! Six champagne, that table." Me, I go Abuja last week. I just sit down like this. Whether the girl think I be better person o, I no know. Na me, eye just jam. Na she do me like this. She say me go buy champagne. As she do me like this, na I do am back. She do me again. Na I do am back. When she don tire, come know say I no dey answer her. Na she come dey use her hand take dey explain wetin she want. Na she do like this. Na me too do am. E no dey. E dey now sit down like this. That na one thing wey girl hate pass. He used to have money. No go tell girl o, say go and meet that man. He used to have money. Nothing provoke girl reach for her to hear that word. Say go and meet that man. He used to have money. The girl go say, "Let him used to." We are looking for those that have it now. They go dey talk say oyibo no like money. Na lie o. Whether na because na Dubai, I no know. I go Dubai, come go make mistake, go open one water for fridge. The promoters think say I be better person, come put me for better hotel. Na I go open fridge, come see one water, Fernando Ultra Mirano. I no know say the water na the most expensive water for the world. It's $60,000. Check am for your phone. Fernando Ultra Mirano. Na I drink am. Na when police come, Na there dem come dey educate me about the water. Say the water, the bottle itself is made of 18 karat gold. I tell them say I be Jackie Chan. Even if Jackie Chan see that karat, he go run. Na dem manage pay for me, my brother. Na say this bottle, I must carry am reach Nigeria. First, na first carry am go the club, God of Nazareth. Na that day I know say oyibo like money too. When I hold the bottle like this, when oyibo girl see that bottle for my hand, dem look am say, "Man, before this guy buy this water drink, he owe money." Come see where oyibo girls dey follow me dey dance. Woo! Na one go mistake ask me, "Do you lodge here?" First mistake. If you see lie, because the hotel night na $40,000. Na I tell am say, "Yes, I've been lodging here for the past 1 month." Na she shout, "Woo! Woo! Where are you from?" Na I say, "Delta State, Nigeria. We deal on oil." Oh boy, all this one I dey dance since. Na that day I know say, man, I dey very active. My ATM won't even run come outside. Na when I tell the girl say, "Let's go," na she say $80,000. Na that day na I know say the ATM dey hear word. As he hear $80,000, only just fall. Na I tell the girl, "We are not in the mood." Then the one dey vex me pass, we dey this country now, Nigeria now, everybody na oyibo now. Any girl wey dem born black, before 3 months, 4 months, dem don yellow. All of them now dey use cream, dem wan turn oyibo by force. And the one dey vex me, once you just tell girl say you dey bleach, that thing dey vex her. Say, "Don't say that. I don't even rub cream. I use ordinary baby oil." No girl go ever gree say she dey bleach. Ordinary baby oil, come on. Me, you can't deceive me o. You fit bleach the full body, e get only one part for the body wey you no fit bleach. Me, that Satan of nyash. I dey spread am dey look am, see here. NEPA take light for here. Then I dey always tell people, no matter where you are from, be proud of yourself. I am proud to say I'm a Nigeria, and I respect myself as a Nigeria. And e no get as e be wey I go fit take deny my country, Nigeria. I see some oyibo there. They are proud of their country. I am proud of my country because Nigeria is the best country in the world. Take it from me. But the truth of the matter be say, everybody gets their own level, but it's just that we are not proud of what we have because we just dey commonize wetin we get. For abroad, especially if somebody hold American passport, dem no born the immigration officer for am to hold your passport as a American citizen more than 3 minutes. E no go even reach 1 minute. Nigeria passport, only we by ourselves na dey rubbish am. I take loan na when I travel go London recently. We just dey waka like this. One American guy, he just drag a trouser near him nyash. Na so he just dey waka. Simple English. Na dem just tell am, "Sir, please, can I see your passport?" Finish. Na that thing provoke the American guy. "Fuck you!" Who? Me wey dey the guy back, as I hear "fuck you," I cut the dress. Make dem no think say na me talk am before dem deport me. The American guy still dey shout, "Fuck you! You want to see my goddamn fucking passport?" I no even dey hear the T for the ending. Passport. "God damn it! Fuck you! You want to see my goddamn fucking passport?" Na me come dey tell the guy say, "Take it easy, just passport." "Fuck you! He wants to see my fucking goddamn fucking passport." And the guy shook am for pocket, bring am come outside like, say, "Fuck you." Throw am for ground. Dem just write am put, "United States of America." Na the guy say, "God damn it. That is the fucking passport." First time for my life wey I see immigration police apologize to somebody. Say, "Sorry, sir, sorry, sir. You welcome to London. I never knew you were holding American passport." Eh? As the guy pick am, the guy still dey talk, "Fuck you. He wants to see my goddamn fucking passport." Yeah. Na I say this thing wey this guy do so, I must do am. E never even reach my turn. E never, na so I just dey waka dey go like this. The guy never even talk am. The guy just say, "Can I see?" I say, "Fuck you." Talk the same way wey that guy talk. Do you want to see my goddamn fucking passport? As I dey talk say God, the guy first look me, Nigeria. Maybe na the way I take pronounce am. Now I shout again, "Fuck you! You want to see my goddamn fucking passport?" As I dey say passport, na so I dey see more police. Now one Nigeria guy wey dey there come still dey explain give me. As I explain give am go, say, "Take it easy." He just want to say, "Fuck you." He wants to see my goddamn fucking passport. Now I shook am for pocket, bring my passport come outside. Federal Republic of Nigeria. Now throw am for ground. That is my goddamn fucking passport. First time for my life when I see immigration officer apologize, say, "Sorry, sir, I never knew you were holding a Nigeria passport. You're welcome to London." Now I pick my passport, do the same thing wey the guy talk. Now say, "Fuck you." He wants to see my goddamn fucking passport. When I wake up, na dream. The way she dey booga, she dey make man tranda. See the way she dey do kololo, she dey make a bad man to skin pololo. So baby, go down low, bend your knees and touch your toes. See the way you dey do my baby, make bad man want to pack out house. And the way you dey whine, na na na, you dey make a bad man to